isikukaitsevahendite kasutamine COVID-19 positiivse või selle kahtlusega patsiendi korral. Teine osa. Isikukaitsevahendite eemaldamine. Tegemist on spetsiaalselt COVID-19 kriisisituatsiooniks loodud õppematerjaliga. Videos näidatakse, kuidas isikukaitsevahendeid korrektselt eemaldada ja käidelda. Vaata lisaks pildimaterjale ning kirjeldavat materjali isikukaitsevahendite kohta. Personalikaitse on prioriteet ja haiglas peab olema üheselt selge, kus panna selga isikukaitsevahendid ja kus need eemaldatakse. Kuidas isikukaitsevahendeid kasutada ja käidelda. COVID-19 on piisk ja kontaktlevi nakkus ning aerosooli tekitavate protseduuride ajal tekib levik õhu kaudu, mis nõuab respiraatorit. Enne lahtiriietumise alustamist veendu, et oled patsiendi juures lõpetanud kõik tegevused. Ära mine puhtasse tsooni. Pea meeles. Kinnaste, kitli või kombinesooni, visiiri või kaitseprillide ja respiraatori välimised pinnad on kontamineerunud. Kitli või kombinesooni ja kinnaste eemaldamine toimub palatis ukse juures või operatsioonitoas ukse juures. Respiraator, visiir ja müts eemaldatakse palatist väljas koridoris, operatsioonitoast väljas koridoris. Võimalusel eemaldada isikukaitsevahendid teise tervishoiutöötaja juuresolekul. Kasutatud isikukaitsevahendid viska kollasesse jäätmekotti. Esimene aste. Kindad. Võta kinni kinda kontamineerunud välispinnast ja eemalda nii, et see jääb teise kinnastatud kätte. Pane puhta käe sõrmed musta kinda alla. Eemalda see ja viska kindad kollasesse prügikasti. Teosta käte antiseptika. Teine aste. Kittel. Vabasta kaelal ja selja taga olevad paelad kätega. Libista kittel õlgadelt ning kätelt. Tõmba kittel kehast eemale ning pööra kitli välimised pooled kokku, puudutades kätega vaid kitli sisemist poolt. Rulli kittel kokku ja viska kollasesse prügikasti. Teosta käte antiseptika. Pea meeles, peale kinnaste ja kitli eemaldamist välju palatist või operatsioonituast koridori. Kolmas aste, visiir või kaitseprillid. Seisa sirgelt, et visiiri alumine ots ei puutuks rindkere. Eemalda visiir, haarates kätega kuklal olevast paelast ja tõmba see üle pea. Kaitseprillide korral võta mõlema käega sangadest ja eemalda kaitseprillid. Visiir ja kaitseprillid on korduv kasutatavad ning tuleb asetada neerukaussi ning puhastada desinfektandiga. Teosta käte antiseptika. Neljas aste, respiraator. Kui oled prillikandja, võta need ära enne respiraatori eemaldamist. Võta kätega kinni respiraatori alumisest kummist ja tõmba see üles poole. Võta kinni ka ülemisest kummist pea kohal ja kalluta ette poole. Hoia kinni ainult kummidest ning lase respiraatoril näost eemale kukkuda. Viska respiraator kollasesse prügikasti. Viies aste. Müts. Võta kinni mütsi tagumisest osast ja eemalda peast. Viska müts kollasesse prügikasti. Teosta käte antiseptika. Pea meeles. Pane kindad kätte ja puhasta korralikult visiir või kaitseprillid. Esmalt seest ja siis väljast. Kui oled kasutanud alternatiivina kombinesooni. Esimene aste. Kombinesooni eemaldamine koos kinnastega. Ava tõmbluk lõpuni ja tõmba kapuuts selja taha. Vabasta õlgadelt kombinesooni ülaosa. Tõmba käed varrukatest maksimaalselt välja nii, et eemaldad kindad ja varrukad koos. Rulli kombinesoon alla, katsudes vaid selle sisepinda. Eemalda jalad üksteise järel kombinesoonist. Viska kombinesoon kollasesse prügikasti. Teosta käte antiseptika.
Pea meeles. Peale kombinesooni ja kinnaste eemaldamist välju palatist või operatsioonid vast koridori ja eemalda videos näidatud viisil prillid ja respiraator. Pese käed vee ja seebiga ning teosta kätte antiseptika.